Adhana midam bhikkhave anavakato Yamparu pagamina tathagatam zivita vodopiya Anupagamina bhikkhave tathagata parinibbayanti Edina tissa visena tutti me hodu tabada Bhikkhave yahando mya uchitadu Yan ajin ajaung jau Paru pagamina dudabadu ilong la payoga pin Tata gadatin du siyang abhiyago Siwita yuna natwe indari myakho atadoma Hodo piya kwinga pyachwe chata piya i Eda ido yuna pyakwin chata nainchindi Adhana ajaung achinya mahauti dalayindi Eda ido yuna chata nainchindi Anawakato akwin akha mahauti dadi Bhikkhave ngabhyago saushyaung ninya uchita yahando Tathagata shishi adu jwala dormudo myaswa bhyado di Anupagamena tudabai lanna long la payogado longwa mashibe layata layin Pari nibbayanti nibban sankain ido muja begong i Edina tissa visena ido thopyan homan do tissa sagago pyo soya bedo jaung Me chanda lo la bhya tabido a Me amakan chanda lo la bhya tabido mado a Tabara nini nya khatin do kala daima Tuddhi lanna payoga kinsin pa yue chanda ya jindi Tuddhi ko sai na pya biyan kwa yue chamma jin chanda jin Wanta jin lam pya jin shi di Ho tu moksha matwe phit pa se tati